Huria ni Tuhanta, nuaeng masuk ma hita tu parmingguonta, tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga dipabotohon Ibana tu ho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jahowa sian ho, i ma na mangulahon uhum sambing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradophon Debatam. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata jala Amanami, sai urupi ma hami, asa unang mandele hami, uju ro hapogoson tu hami, jala asa unang magopo hubaen hami silehonlehonmu na denggan i, uju ro pasupasum tu hami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na di hasiangan on. Lehon di hami haporseaon, asa dohot hami parjambar di siteanon ni angka na porsea di Ho, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita. do ahu laho mandapothon Ho, laho mangkaholongi Ho. Tatangihon ma patik ni Debata di Minggu paduahon dung Trinitatis, i ma na tarsurat di 5 Musa 11 ayat 1. Dibahen i ingkon haholonganmu do Jahowa Debatam, jala radotanmu pangoloion tu Ibana, angka aturanna pe, angka uhumna dohot tonana saleleng ho mangolu. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on ro tu jolo ni habangsa habadiaonMi, manopoti jala manganggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsahi hami Ho marhitehite pingkiran dohot hata, dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami. Nang dongannami, ndang doshon dirinami hubaen hami. Dibahen i tama do rimasanMu jala uhumanMu hami tu hamatean saleleng ni lelengna i. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni rohaM na godang i, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni rohaM, Sipangolu hami, dohot ala ni goarMu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma rohaM di hami halak na dangol on. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta. Alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende hita. Epistel di Minggunta sadari on tarsurat di Lukas 9 ayat 51 sahat tu 62. Tajaha ma secara responsoria. Ayat 51. Alai di na lam donok ari hababangkitna, dipatohon ma bohina mardalan tu huta Jerusalem. Laos disuru ma angka suruanna patujolona. Jadi laho ma nasida dibongoti ma sada huta ni halak Samaria patorehon parbornginganna. Gabe ndang dijangkon nasida ibana, ala dipatohon bohina laho tu Jerusalem. Marnida i sisana di Jakobus dohot di Johannes. Didok ma, Tuhan, ago olo-olo Ho, hudokkon hami ma turup api sian ginjang mangalengsehon nasida, songon binahen ni si Elia. Alai humusor ma ibana, hona hata ma nasida dibahen. Ninna ma, ndang diboto hamu hape, manang tondi dia di hamu? Ai laho paluahon ndada pangagohon Tondi ni jolma Anak ni jolma i, umbahen na ro. Jala tu huta na asing nama ditopot nasida. Uju di tonga dalan nasida, ninna sahalak ma mandok ibana, sai ihuthononku do ho, manang tu dia pe ho laho. Didok Jesus ma tu ibana, na marliang do angka antu asu, na marasar do pindang na martonga langit. Alai anggo di Anak ni jolma i, ndang adong hape na niulana. Ia tu sahalak na asing didok, ihuthon ahu. Alai didok i ma, loas ahu jolo laho mananom damang. Alai ninna ma mandok ibana, pasombu ma angka na mate mananom na matena. Alai anggo ho, borhat ma samaritahon harajaon ni Debata. Sahalak na asing muse mandok, huihuthon pe ho Tuhan. Alai loas ahu jolo martinading hata tu angka donganku sabagas. Alai ninna Jesus ma mandok ibana, na manjama nigala huhut marereng tu pudi, Tung na so tau ma i jaloon Debata. Olat ni i do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Tabege ma tingting na masa dohot na naeng masa di hurianta di bagasan saminggu on. Parhalado HKBP Serpong pasahathon selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupahon parmingguon di bagasta ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun ari hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon di Minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Tingting. Goar ni minggunta i ma Minggu dua dung Trinitatis. Minggu on 26 Juni 2022, masuk ma hita tu Minggu dua dung Trinitatis. Trinitatis na marlapatan hasitolusadaon ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Topik ni minggunta i ma satia mangihuthon Debata, pengikut Tuhan yang setia. Dakdanak na tubu. Di ari Rabu 22 Juni 2022, nunga dibasabasahon Tuhanta dua dakdanak boru di keluarga Amang Mangatur Simanjuntak, Inang Magdalena Christine Sejati Lumban Gaol, nomor register 681, Wijk Sion. Hipas do dakdanak i nang natorasna. Tuhanta ma na mamasumasu keluarga i. Ruas na tamba. Mamungka ari Minggu on 26 Juni 2022, nunga dijalo gabe ruas ni HKB Serpong. Na parjolo, keluarga Berman Hutagalung, Inang Fetrawati Marintan Siahaan, dohot opat halak dakdanak nomor register 1086, masuk Wik Batani. Na paduahon, keluarga Andri Leonardo Situmorang, Inang Lusiana Gultom, dohot tolu anak nasida nomor register 1087, masuk Wik Jerusalem. Na patoluhon, keluarga Giovanni Anwar Hutajulu, Inang Teresia Aldamai Hasibuan, nomor register 1088, kepala keluarga, anak ni ruas ni HKB Serpong, masuk Wik Philadelphia. Na paopathon, keluarga Edi Hasiholan Napitupulu, Inang Lukaria Valentina Sidauruk, dohot opat dakdanak, nomor register 1089, masuk Wik Sion. Na palimahon, keluarga Bandung Sihite, Inang Martina Sinaga, nomor register 1090, masuk Wik Jerusalem. Yemima Sitepu, jemaat perseorangan, nomor register 1091, masuk Wik Kanaan. Na papituhon, William Yehezkel Siahaan, jemaat tanggungan ni keluarga Amang Pendeta Robert Hutapea, Inang Jojor Manalu, nomor register 0973, masuk Wik Jerusalem. Ruas na pinda. Mamungka Minggu sadari on, 26 Juni 2022, keluarga Bonar P.H. Siagian, Inang Ester Dior boru Sarumpaet, dohot tolu ianakhon nasida, nomor register 0208, sian Wik Kanaan, ndang be tarsurat nasida gabe ruas ni HKB Serpong, ala nunga pinda tu gereja HKB Cisauk, Resort Serpong. Tatangiangkon ma nasida gabe ruas na burju jala na mangolu di huria na didapothon. Naeng manjalo pasupasu parbagason. Tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Reynaldo Sahat Samuel Hutabarat, ruas ni HKB Serpong, Resort Serpong, ianakhon ni Amang Toni Hutabarat, Inang Ester Pangaribuan, alamat Jalan Majapahit AA 7-27, Klaster Batavia, Gading Serpong, masuk Wik Ebenezer. Dohot Novi Lia Selomita Silalahi, ruas ni GKI Gading Serpong, boru ni Bapak Iwan Gunawan, Ibu Lilanio, alamat Jalan Cendana 8 Romawi, Blok E, nomor 127, Poris Indah. Pasupasu parbagason dipatupa di hari Sabtu, 2 Juli 2022, pukul 09.00 waktu Indonesia bagian Barat, di HKBP Serpong, Resort Serpong. Onom, pangkobasion partangiangan wik marhite online. Parhalado manosoi sude ruas ni huria di ganup wik, asa dihaburjuhon mandohoti partangiangan wik. Songon on ma hatontuan partingkian di partangiangan di ganup wik na dipungka pukul 20.00 WIB. Ari Kamis, 30 Juni 2022, di Wik Sion marhite Zoom. Tim kecil renovasi gedung Nommensen Christian Center atau NCC HKBP di Sipoholon. Ompu i Ephorus HKBP marhite surat nomor 548/L.17/5W/2022 tertanggal 6 Mei 2022, domu tu permohonan bantuan dana renovasi gedung NCC HKBP di Sipoloholon, mangidohon tu HKBP Serpong asa parsidohot patupa pangurupion tu kantor pusat manghobasi renovasi gedung Nommensen Christian Center manang NCC di Sipoholon. Renovasi on i ma perbaikan bangunan, pembangunan toilet tambahan dohot service area manang laundry, dapur, peralatan dapur dohot gudang aneka peralatan, suang songon i gazebo tu ruang diskusi. Hombar tu surat on, sermon parhalado HKBP Serpong, Selasa 14 Juni 2022, nunga mamutushon haradeon mangolophon pangidoan songon naung disurathon di surat i. Jadi sude biayana dipatupa HKBP Serpong. Sermon parhalado pe nunga manotophon amang sintua Erwin Simatupang dohot amang calon sintua Saur Manalu gabe koordinator dohot wakil koordinator ni tim kecil i. Tupa ma susunan lengkap tim kecil renovasi gedung Nommensen Christian Center NCC HKBP di Sipoholon, hombar tu surat keputusan pengangkatan na pinatupa ni uluan ni huria HKBP Serpong, Pendeta Robert Hutapea. Pinangido ma tu sude ruas ni hurianta asa rap manumpahi di panghobasion on, dalan patudu ulaon hasadaon ni roha laho pasauthon visi HKBP gabe pasupasu tu liat portibi on. Jadi dipangido Ephorus asa hita membiayai sude renovasi ni NCC di Sipoholon. Jadi marsiurupan ma hita amang dohot inang. Parmingguon di gereja. Parmingguon di gereja dipatupa opat hali, i ma pukul 6 manogot marhata Indonesia, pukul 8 manogot marhata Indonesia, pukul 13 arian marhata Batak, jala pukul 17 manang pukul 5 botari marhata Indonesia. Parture dohot siarat parmingguon di gereja ditotophon hombar tu protokol kesehatan naung mardalan. Acara parmingguon nangetnanget mulak ma songon na somal, andorang so pandemi. Hombar tusi, pinangido ma tu sude ruas ni hurianta mamboan Alkitab manang Bibel dohot buku nyanyian manang buku ende. Parhalado ni hurianta manasohon asa sude ma parminggu mandalanhon protokol kesehatan saleleng di kompleks gereja jala di tingki mardalan acara Minggu. Hatorangan na dumasip taida ma di buku tingting naung disagihon tu hita marhite WA. Jadi diharaphon tu hita sude asa taboan ma Alkitab, Bibel dohot angka buku na asing molo marminggu hita. Jadi mungkin adong gangguan teknis, asa siap hita songon pra pandemi, songon i ma amang dohot inang. Parmingguon tatap muka sekolah minggu dohot remaja HKBP Serpong. Nunga dipatupa hurianta parmingguon tatap muka sekolah minggu suang songon i parmingguon remaja mamungka ari Minggu 5 Juni 2022. Khusus sekolah minggu mamungka ari Minggu 3 Juli 2022, mardalan ma sude parmingguon di sude kelas, i ma parmingguon kelas pra-TK, kelas kecil dohot kelas besar. Jadi nunga tatap muka sude tolu parmingguon di sekolah minggu. Hatorangan na ampit jala tajaha ma di tingting naung disagihon di grup WA di ganup wijk. Retreat kelas besar sekolah minggu. Ulaon retreat sekolah minggu kelas opat, lima, onom taon ajaran 2021-2022 manang kelas besar naeng dipatupa di Hotel De Agape Puncak di ari Sabtu sampe dengan Minggu 2 sampe 3 Juli 2022. Saonari tatonton ma jolo teaser ni kegiatan on. Horas amang, horas inang, dan adik-adik terkasih. Hai, hai, hai. Dongan-dongan kelas 4, 5, dan 6. Gak kerasa ya, sekarang udah akhir Juni nih. Satu minggu lagi kita akan melaksanakan retret. Yeay. Tanggal 2 dan 3 fun bersama-sama. Siapa nih adik-adik yang udah gak sabar untuk berangkat ke Hotel The Agape Puncak? Wah, udah pada gak sabar ya semuanya. Sama dong, Kakak juga udah gak sabar loh. Eits, ada info nih untuk dongan-dongan yang sudah mendaftar retret. Ada beberapa hal loh yang harus kita siapkan dan kita bawa untuk retret nanti. Kira-kira apa aja ya? Yuk, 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 kita lihat sama-sama. Ini dia barang-barangnya. Tara! Oh iya, dongan-dongan, disarankan untuk tidak membawa barang-barang yang tidak ada di dalam daftar bawaan ya. Sama Kakak mau mengingatkan nih, selama pelaksanaan retret kita berlangsung, kita harus tetap taat pada protokol kesehatan ya. Harus selalu memakai masker, harus menjaga jarak, rajin mencuci tangan, ataupun menggunakan hand sanitizer. See you di retret kelas besar. Tuhan Yesus memberkati. Dadah. Naposo HKBP Serpong patupahon kunjungan kasih tu gereja HKBP Depok 2. Nasida didongani Pendeta Calvin Ompusunggu dohot paniroi ni NHKB Serpong i ma Inang Erma Lumban Tobing. Ibadah tim doa dengan jemaat yang menantikan kesembuhan. Ibadah tim doa Dewan Martudia dohot ruas na paimahon hamalumon dipatupa di ari Senin 27 Juni 2022 dibuha pukul 19.30 waktu Indonesia bagian Barat. Partangiangan on dipatupa marhite media Zoom. Pelantikan Pokja Marturia Distrik 21 Banten. Sadari on, Minggu 26 Juni 2022, di parmingguon pukul 10.30 waktu Indonesia bagian Barat, dipatupa do pangojakhonon ni kelompok kerja manang Pokja Marturia HKBP Distrik 21 Banten, na niuluhon ni Amang Preses HKBP Distrik 21 Banten, Amang Pendeta Juniastar Hutauruk. Jala nasida do na gabe parjamita di parmingguan on. Katekisasi sidi manang parguru malua taon ajaran 2022-2023. Partangiangan pamuhai katekisasi sidi taon ajaran 2022-2023 nunga dipatupa di ari Sabtu 25 Juni 2022. Katekisasi sidi na parjolo dipatupa sadari on, Minggu 26 Juni 2022 pukul 15 waktu Indonesia bagian Barat marhite Zoom. Songon i ma soara ni tingting di minggunta sadari on. Tingting parhepengon boi ma tajaha di laporan parhepengon naung disagihon tu hita marhite WA di grup ganup wijk. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata nami na marhabangsa di banua ginjang, pujipujian dohot hasangapon mardongan mauliate ma hupasahat hami tu jolom, di siala asi ni roham na mandongani hami, umbahen boi hami nuaeng ro tu jolom mamuji dohot pasangaphon goarmu di bagas joroM on. Mandok mauliate do hami di sude panogunoguon dohot pandonganionmu tu hami di tingki ari na salpu ro di sadari on. Godang do angka pasupasum di ngolu nang partondionnami. Alani i ale Tuhan, mangido hami asa tong Ho mian di parngoluon dohot ulaonnami di keluarga, masyarakat, dohot huriam di angka ari na mangihut. Martangiang hami ale Tuhan, tu sude angka ruas na imbaru, keluarga Berman Hutagalung, Inang Fetriana Marintan Siahaan, keluarga Andri Leonardo Situmorang, Inang boru Gultom, keluarga Giovanni Anwar Hutajulu, Inang boru Hasibuan, keluarga Edi Hasiholan Napitupulu, Inang boru Sidauruk, keluarga Bandung Sihite, Inang boru Sinaga, Yemima Sitepu, dohot William Yehezkiel Hutahaean. Ho ma ale Tuhan mandongani angka ruas na imbaru on, gabe ruas na burju jala na mangolu di huriam on. Ditangiangkon hami do ruas na pinda, i ma keluarga ni Amang Bonar Siagian, Inang boru Sarumpaet, asa gabe ruas na mangolu nasida di huria na didapot on. Martangiang do hami asa lehon Ho hagogoon tu tim kecil na naung diojakhon laho mangurupi kantor pusat, padalanhon rencana renovasi gedung Nommensen Convention Center NCC di Sipoholon. Pasupasu ma pamarenta rap dohot angka donganna na gumomgom hami. Asa lehon ma tu nasida hapistaran na sian Ho i, asa diboto mangaturhon aturan na denggan na tau pasangaphon goarmu. Pasupasu nang angka parhobas ni di huriam di HKBP sian hatopan ro di huria. Ho ma na mandongani pimpinan HKBP, pandita, guru, guru huria, Bibelvrouw, diakones, sintua na mangula di sude ruas dohot di huria ma Tuhan, asa boi hami mamuji dohot pasangaphon goarmu. Pasupasu ma sudena ama, ina, angka dolidoli dohot anak boru ro di dakdanak, angka na marsikola, marguru malua, mangguruhon hatam. Pasupasu dohot sude program ni huriam HKBP Serpong naung ditotophon ulahononton di taon 2022 on. Ho ma mamasumasu parmingguon, sikola minggu na naeng dipungka tu sude kelas, parmingguon remaja, parmingguon na magodang, partangiangan tim doa dohot ruas na paima hamalumon, katekisasi sidi, sermon parhalado dohot sermon kategorial, suang songon i nang partangiangan wijk. Tatap ma saluhut na pogos, na marsahit dohot na marsak binahen ni soro ni ari. Ho ma ale Tuhan Jahowa, amanasida dohot pangondianna. Ai Ho do sipangolu hajolmaon. Sai padungo ma hami sasudena, asa unang dipaotooto sibolis i hami. Alai pamonang ma hami maralohon rohanami na jahat i, asa tarpabongot hami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Martangiang hami asa dipasupasu Ho ale Tuhan sude rencana ni kelompok kerja marturia Distrik 21 Banten, na naeng diojakhon sadari on di parmingguon on. Ho ma na mandongani nasida laho mangula di huriam, tarlumobi di Distrik 21 Banten. Ho ma na mandongani na marjamita, amang praeses nami, amang Pendeta Juniaster Hutauruk, laho patubegehon hatam, asa marparbue di ngolu nang partondion nami siganup ari. Sai oloi ma pangidoan nami on ale Tuhan, marhite Jesus Kristus, Tuhan nami, na tarpuji rap dohot Ho, dohot Tondi Parbadia, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Taparade ma rohanta laho tumangihon hata ni Debata, tapuji ma Tuhanta, marende hita. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki. Roha na pambahenan, Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Syalom. Mauliate. Barita na uli di minggunta sadari on, i ma tarsurat di buku Rut. Rut bindu 1, mamungka sian ayat 7 ro di 17. Tajaha ma marsikansorin. Rut bindu 1, ayat 7 ro di 17, tajaha ma marsikansorin. Songon on ma didok disi. Jadi ruar ma nasida sian inganan paesolatanna na sialaon i, rap dohot parumaenna na dua halak i, asa mardalan sumuang tu tano Juda. Dung i ninna si Naomi ma tu parumaenna na dua i: Laho ma hamu mulak ganup tu bagas ni inana be. Sai marasi ni roha ma Jahowa masalohon tu hamu, hombar tu na binahenmuna tu angka na mate dohot tu ahu. Sai dibasabasahon Jahowa ma tu hamu, asa jumpangan hasonangan hamu, ganup di jabu ni sinondukna be. Dung i dumma ma nasida, laos dipangiar be soarana tumatangis. Dung i ninna nasida ma tu simatuana i: Ingkon udur hita mulak tu bangsom. Alai ninna si Naomi ma: Mulak ma hamu, ale angka dainang. Boasa naeng mardalan hamu rap dohot ahu? So tagamon adong be tubu anakku baen sinondukmuna dohot. Mulak ma hamu ale angka dainang. Ai nunga matua ahu, ahu anggo tung marsindok hamu muse. Tung sura pe hudok, adong dope sihirmon di ahu, jala saborngin marsindok mangan, jala tubuan anak ahu. Tung tarpaima hamu ma nasida paima magodang, tung tarpaujung ma hamu bahenon ni i, gabe sundat marsinonduk mangan, unang ma songon i ale angka dainang. Ai sumapot dope na huae sian hamu, ai ruar huhut tangan ni Jahowa marbajoi ahu. Jadi dipangiar nasida muse soarana be, margogo tumatangis, laos diuma si Orpa ma simatuana i. Alai marsihohot ma anggo roha ni si Rut tu nasida. Dung i ninna si Naomi ma: Ida ma, nunga mulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana. Mulak ma dohot ho mangihuthon haham i. Alai ninna si Rut ma mangalusi: Unang sai sosoi ahu tumadingkon ho, laho sirang sian ho. Ia tusi ho laho, ingkon tusi ihuthononku. Ia tusi ho maringanan, ingkon tusi maringanan. Basom ma basongku, Debatam nama Debatangku. Sude hita manjaha 17. Ia disi ho mate, ingkon disi ahu mate. Disi do ahu huhut naeng tartanom. Sai songon i ma dibahen Jahowa tu ahu. Jala songon i Debatam tu joloan on. Holan hamatean i naeng tarbahen marirang ahu sian ho. I do sahatna. Sangat tragis do molo tapaihutihut turpuk on, memang sangat menyedihkan. Sedihlah gitu. On sada rumah tangga na luar biasa manjalo angka ujian cobaan sian Tuhan i. Ma boi tabayangkon sonari di huta nasida di Jerusalem, Jehuda, masa ma disi kelaparan, haleon. Ala ni susana nasida mangan so mangan disi, berangkat ma nasida mangaranto paisolat tu Moab. Ini klaim sekarang Jordan itu, Jordania mungkin. Laho ma halak i tusi, Elimelek dengan istrinya Naomi, kemudian dengan anaknya Malon dan Kilion. Sahat ma halak i di Jordan, ro muse parsorion i, pardangolan i, sitaonon i, cobaan i. Mate muse amanta i, si Elimelek. Ndang piga dan nai mate muse anakna na dua i. Dung mangoli anakna na dua i, simalon do singkil on, niuli nasida i ma si Rut dohot si Orfa, mate muse anakna na dua i. Berarti plus tinggal ma nasida tolu halak, ibu seorang janda, dua parumaenna tong janda. Songon i ma situasi i berlarut-larut, terus-menerus dirundung kesedihan. Nga boi tabayangkon molo hita mabalu, ya, kemudian dua parumaenta tong mabalu, dua anakna mate, itu ngeri sebenarnya. Sulit kita terima ini, keadaan ini. Alai i do dijalo nasida sian Tuhan i. Molo tajamitahon secara logika kisah on, kisah keluarga Rut on, Elimelek, Naomi on, secara logika memang terjalo na deba do on. Alana ndang mungkin be ihuthononna simatuana. Kamu dua ini ikut saya apa gunanya lagi? Saya harta juga nggak punya, anakku sudah bermatian, suami kalian. Di kampung juga nggak ada adik-adiknya lagi yang kalian tunggu mau besar untuk mau dinikahi lagi, nggak mungkin. Jadi molo di portibi sonari nga maol terjalo on. Gara di tor halop do mulak dialap natorasna on, boruna on. Ngapain lagi kau pertahankan di situ, bukan ada harta ditinggalkan suamimu banyak. Gari ada yang hatop kawin muse on kan, ini zaman. Alai songon i ma kenyataan i, ala maol tarjalo portibi on secara logika, alai ingkon secara teologis do on tabahas secara teologis. Ai molo ndang adong sihirimonta di portibi on, jolma na dumangol ma hita. Tingki di portibi on do hita boi mangkirim. Tingki di situasi kondisi sesulit apapun, kita harus mampu mensyukuri apa yang kita terima. Unang ala ni angka sitaonon, angka parungkilon, kan i do hamatean, hasusaan, haporsuhon, kemiskinan membuat kita jadi mandele, jauh dari Tuhan. Alai nang pe songon on nasida lebih dekat dengan Tuhan. Tapi ndak tahu lah ini figur ini sekarang, figurnya seorang Naomi apa Rut. Figur di jamitanta nuaeng on si Naomi apa Rut. On ma na naeng taparungkilon di bagasan sadari on. Ada orang mengatakan dulu waktu saya masih belajar sekolah, anak-anak, diajari guru nami do au, didok sorga itu berada di telapak kaki ibu. Sorga berada di telapak kaki ibu. Molo secara portibi logika, nga maol dijalo jolma on. Ai molo ibuna jelas kakinya. Kalau ibunya, orang tuanya nggak jelas kakinya ke mana-mana tiap hari, susah. Karena seorang ibu kakinya kadang ke kafe, kadang ke plaza, kadang ke salon, kadang tak ke mana-mana, kadang nggak jelas. Di sorga berarti ibu, berarti kakinya itu harus jelas ke mana. Biar dia menjadi sorga, artinya mengarahkan ke tempat yang baik-baik, minimal lah ke gereja gitu, atau ke pertanggiangan kan, atau tempat hal-hal yang lebih baik lagi. Jadi maol do dijalo jolma on. Sorga berada telapak kaki ibu. Alai i ma kenyataannya seorang ibu adalah figur. Molo di Padan na Robi itu seorang ibu menjadi figur tu haporseaon. Nga godang halak ndang porsea be tu Tuhan, molo ndang seorang ibu menjelaskan. Sai ingot na jolo hami tingki dakdanak dibaen omak nami, kalau mau tidur itu ada lagunya, "Nunga loja dagingkon, naeng mampipit matangkon, o Tuhanku jaga." Pagi-pagi juga ada lagunya, dia kami tidur sama-sama gitu. Di satu tempat langsung pakai kelambu lagi kan, kampung-kampung di Belawan. Ngot ai torang do ari, salpu do borngin, itu lagu pagi. Doanya juga ada semua ada. Jadi dipaingot do hami tingki dakdanak. Ualu hami tingki dakdanak ni torasni. Ya mudah-mudahanlah pada akhirnya semua ini ada kerjanya. Walaupun kecil-kecilan semua tapi punya pekerjaan. Ada yang pendeta, ada yang di laut, ada yang di darat, udara, semua gitu. Jadi i do penyaluran berkat sian natoras, terutama ibu. Boasa si Naomi, boasa si Rut manseathon tia tu simatuana si Naomi on? Ya mungkin si Naomi on dipatuduhon ibana, ibana songon sahalak natoras. Songon sahalak na boi mangajar-ajari, figurnya sitiruon, teladan. Ai godang do sonari simatua tidak lagi menjadi teladan bagi parumaennya. Godang do i. Gari ada naeng dipatuduhon do boha eksistensi ni sahalak, keluarga ni sahalak do hadirionna maradophon parumaenna. Alai molo si Naomi dipatuduhon ibana botul-botul ibana sahalak natoras, sahalak simatua, sahalak naposo ni Debata, na gabe tiruon, makana sai diihuthon parumaenna on. Anggo naeng mangihuthon simatua do ibana simatuana on alani angka tading-tadinganna, angka hepengna, ndak mungkin. Hape latar belakang ni si Rut on ima halak Moab. Mungkin latar belakang agama, iman, kepercayaan mungkin sangat berbeda. Alai boi si Rut bertahan. Ima luar biasana. Hape hita di portibi on, molo so adong pe ianakhon na mangolu dope suamina, istrina mangolu dope. Molo so marianakhon ibana nga 10 taon, 15 taon kawin, mungkin berubah pikiran. Mungkin berubah pikiran. Piga hali na mansai hutawarhon. Adong ma sahalak ina pajumpang do sahalak ina na asing. Pajumpang halak on. Jadi inanta na sada on sai didok, da bae da, anggo au susah hian pangal. Sega pikiranku susah au ida. Boasa susah ho? Lima anakkonku. Tolu baoa, dua boru. Alai sude do manusai au on ida. Ndang huboto i mandok. Sude do manusai au gellengkon na lima on. Adong narkoba on, ndang olo marminggu, adong ma songon on, adong songon on. Ndang huboto i. Seolah-olah menyesal ibana punya anak. Datang perempuan satu lagi, inanta na sada nai on, eda, martua ho eda. Adong lima anakmu manusai ho. Manusai ho, boha ma songon au on. Ndang adong gellengku. Anggo sada pe nga 15 marumah tangga ndang adong gellengku, usironna ma au, sirangkononna ma au, ndang marlapatan be au. Jadi orang ini dua-dua sama-sama mengeluh. Ise do sipilitonta si na dua on? Contoh. Molo husungkun ma jo hamu angka ina. Dia umangat do lima anakmuna alai sude manusai hamu. Sude mambaen susah. Daripada ndang adong gellengmuna nanggo sada. Mana lebih bagus? Mau dipilih nggak punya anak juga susah kan? Untuk apa aku menikah kalau nggak punya anak? Karena tujuan menikah salah satunya ke situ. Lima anakku, tapi untuk apa punya anak lima kalau untuk menyusahkan semuanya? Ini pilihan yang sulit, simalakama. Tapi kita harus disuruh memilih. Tidak bisa. Orang beriman ingkon boi memilih satu. Ndang boi ragu. Ndang boi ragu. Adong mandok lebih bagus punya anak lima. Jahat semuanya. Orang jahat kan bukan urusan saya itu. Nanti Tuhan akan buat dia berubah. Tapi saya, tugas saya mendoakan kepada Tuhan. Pasahathon dakdanak i tu Debata, asa Debata marmudu-mudu mangajari nasida. Sama prosesnya ini. Boasa gabe boi mate si Elimelek, mate muse anakna dua i, parumaenna bertahan. Ini contoh. Paboa adong na jolo sada keluarga mempertahankan sikap agamani dan imaninya kepada Tuhan. Pada Tuhan. Begitu indah mengikut Tuhan, mengikut Yesus melalui ibu tadi. Sikap seorang ibu, songon si Naomi nangkiningan patuduhon, on ma gombaran halambohon ni Debata, hagogoon ni Debata, na boi bertahan ni sahalak ina, songon si Naomi on. Dipatuduhon ibana do ibana songon figur na dipangke Debata laho mangula di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni bangso Moab hatiha i. Boi halak Moab i, boru Moab i na dua i olo tu ianakhonna. Boi halak na asing mempertahankan agamana sendiri. Hape hita mampu do taparsikap tu Debata. marhite angka pasupasu na sahat tu hita on, dia ndak punya pasupasu dianggap dia. Karena semuanya harta miliknya ndak ada lagi. Bahkan mereka mati kelaparan di kampung sendiri. Dung mangaranto nasida tong mengalami kesusahan. I ma marhite habis sude arta na umbalga si lima ianakhonna. Kalau Batak itu artangki do, anakhonki do, artangki, arta na ummarga kan. I pe tong dibuat Tuhan i. Kosong. Molo hita hurasa halak Kristen nang pe di jaman nuaeng on, molo godang ro angka cobaan tu hita, angka tantangan, kesusahan, kesulitan, penderitaan, kita bisa berubah. Bisa berubah. Adong pe tawaran-tawaran na empuk, bisa berubah pikiran. Orang bilang bergereja itu sama, HKBP sama dengan semua gereja-gereja itu milik Tuhan. Gereja itu buat Kristus. Ya, kalau sama yang semua gereja-gereja di dunia ini di HKBP, GKP, ngapain kau pindah-pindah? Ngapain pindah-pindah? Sarupa do gereja i, amang, so marimbar. Tong do, ani Kristus i. Baik GBI, baik Katolik, baik HKBP, Pentakosta, apa-apa. Jadi kalau sama, kenapa kau pindah? Ndang tabo disi, songon on do jolmana ni gereja i. Adong tabo disi, na holan gaor disi on, persoalan terus disi. Begitu juga sama seorang bapak. Dia ini cari ke mana gereja-gereja. Dia kepingin mencari gereja yang benar dan kudus, yang bisa membawa dia kepada ketenangan, kedamaian. Capek dia cari gereja. Pigi ke gereja GKPI, itu nggak tenang juga dia. Pigi ke KKB atau semua gereja-gereja, nggak ada nyaman bagi dia. Tetap ketemu dia sama pendeta. Dia bilang sama pendeta ini begini, "Pak Pendeta, tolong saya carikan dulu gereja yang benar dan kudus. Biar saya nyaman masuk ke situ dan beribadah kepada Tuhan." Langsung pendeta ini jawab, "Bapak, saya anjurkan, kalau Bapak ketemu dengan gereja yang Bapak cari-cari itu, yang benar dan kudus, saya minta Bapak ndak usah masuk ke gereja itu." "Loh, kenapa, Pak Pendeta?" "Kalau Bapak masuk ke dalam gereja tersebut, gereja itu akan kehilangan kekudusannya karena Bapak." Ai ma ada do na so hasea tong, sai gereja di, sai ditihai, sai didok na so hasea. Manusia itu, dia ndak benar. Kenapa dibilang gereja yang tidak benar? Ndak ada gereja di dunia yang tidak benar, semua benar. Kalau memang dijalankan firman Tuhan. Kan itu, di tengah-tengah gereja tadi itu. Itu banyak terjadi sekarang ini. Kita menderita, Bapak, Ibu, saudara-saudara pernah mengalami penderitaan, kesulitan, kesusahan. Jangan katakan itu dari Tuhan. Memang semua orang dicobai Tuhan, anaknya sendiri dicobai Tuhan. Tapi lihat Naomi. Walaupun kita mengatakan Naomi dicobai oleh Tuhan Allah dengan memberi kelaparan di kampungnya sendiri, habis semua hartanya, habis anaknya, suami, semuanya. Tapi dia masih tetap bertahan. Sama seperti epistel tadi itu, Elia tadi itu. "Ke mana pun kau, Guru, aku ikut kau. Kau mau ke surga, aku ikut. Mau ke mana, ikut." Jadi ini bukti kepercayaan kepada seseorang figur. Kalau dia berlaku sesuai dengan yang dikehendaki Tuhan, pastilah orang tidak akan meninggalkan dia, melepaskan dia, tetap mempertahankan dia. Ini contoh-contoh. Banyak di dunia ini menjadi figur, tapi belum tentu membawa kita kepada kebenaran dan keadilan, apalagi dan kedamaian. Banyak sekarang agama-agama mempertontonkan kekuasaannya lagi, bukan mempertontonkan kesejukan dan kedamaiannya, mempertontonkan mayoritasnya, legalitasnya di tengah-tengah republik ini. Sengaja tidak memberikan IMB dan sebagainya, itu bukan urusan kita. Na mangaleai Tuhan i do nasida. Ise na so mangalean tempat peribadahan, na so paloashon angka halak Kristen beribadah, apalagi ndang mangalean IMB, na mangaleai Tuhan i do i. Ini kan rumah ibadah saya, tempat saya mau bertemu dengan jemaat saya, masa kau larang? Muruk do Tuhan i. Ro do sogot balosna i. Ndang pola ragu hita. Asal ma hita hot situtu martuan, nang pe so adong inganan parmingguanta. Nang so boi pe berkembang hurianta on mambahen ibadah hita. Pos ma rohanta. Nda jaong Tuhan i do i. Yakin do si Naomi nangkiningan nang pe ditadingkon suamina dohot gellengna sude sada parumaenna laho. Secara logika memang si Orpa harus keluar. Alai si Naomi dohot si Rut tetap marsihol ibana martuhan i. Saya tidak akan pernah meninggalkan Tuhan saya, karena saya yakin suatu saat Tuhan akan memberikan kepada saya berkat yang lebih besar daripada yang telah diambilnya. Na yakin do ibana. Yakin. Alai di dia sonari pangidoan ni turpuk on tu hita? Yakin do hita dope di pangomoan ni Debata nang pe godang angka sitaonon tadopi? Holan corona pe ro tu hurianta, nga mabiar be hita, nga songon na lomos hita, tidak mau kita tetap optimis. Ndang olo optimis hita. Sipatta kan holan menjaga, menjaga. Kan i do, mengantisipasi, preventif. I do usaha ni jolma. Alai ndang hea jolma on pasahathon dirina tu Tuhan i secara ikhlas, jangankan nyawa saya, jangankan hidup saya, seluruh yang ada di dunia ini juga milik Tuhan. Kenapa harus ragu dan takut? Itu sekarang kan tiga hal yang saya tekankan nih. Orang kehilangan hartanya aja sudah susah. Kehilangan duitnya sudah susah, kehilangan pekerjaan sudah susah. Tadi kehilangan tiga-tiganya dia masih tetap bertahan. Masih tetap mampu memuji Tuhan. Masih tetap mampu mengarahkan kepada para menantunya tadi, parumaen nangkiningan i. Mulak ma hamu. Ndang adong be sitagamon sian ahu. Daong. Ai marhite ho do dainang simatuangku ro angka pasupasu i. Marhite ho do hutanda Tuhan i, marhite ho do dipatuduhon ho na denggan do hape Tuhanmi. Agamami denggan do. Holong do agamami. Ndang songon agama na huanut saleleng on, agama parduruon. Tetap memisahkan sifatna, tetap patuduhon hagogoonna. Alai marhite ho nuaeng simatuangku, tarida sude holong ni Tuhan i. Jadi dipatuduhon naposo ni Debata do songon si Naomi on, integritas ni Debata marhitehite hadirionna, gabe ibana dianggap sebagai contoh figur teladan sebagai ibu mertua. Di hita saluhutna, laho mensyukuri sude angka pambahenan ni Debata tu hita, ingkon mampu do hita manjalo apapun yang kita terima dari Tuhan. Alana molo hubereng jaman nuaeng on, manusia serba sibuk, serba bekerja. Apalagi dipaksa angka teknologi on do hita bekerja lebih cepat, lebih akurat, dan lebih teruji. Makana godang do natoras hirim rohana tu parsaoran na rosu marhite perhatian ni angka ianakhon. Bayangkan aja kalau seorang ibu punya anak lima masih hidup, belum mati. Kan i do. Sementara seorang ibu dengan anak lima mampu menghidupi, membesarkan, membiayai, menyayangi, dan melindungi lima orang anak. Tapi lima orang anak belum tentu mampu membahagiakan seorang ibu. Kenapa? Karena dunia ini alasan banyak. Itu mamanya, ibunya sakit di kampung. Ah, nggak bisa aku, Mak, datang. Ndang boi ro. Ai godang karejongku, naeng na tuson. Ah, satu lagi mengelak. Ada uian au di luar negeri on, mar-video call ma hita. Bereng. Kan itu. Ini banyak uangnya semuanya, hebat. Ada anaknya suatu kampung yang lain, nggak bisa aku, Mak, datang. Kenapa? Dari mana uang, sian dia hepengku tusi, ongkos su dope, on dope, haru hami pe susah dison. Semua punya alasan. Alai figur seorang ibu yang benar adalah ibana mampu mensyukuri keberadaan ianakhonna i, ndang mangigil. Jadi jangan coba-coba kita seorang ibu, apalagi mertua, berharap kepada hela, berharap kepada boru untuk memberi suplai dana, membantu, ndak usah. Molo botul do marhaporseaon nasida, parroha na tigor, jala ianakhon ni Debata nasida, pastilah dia akan berbuat sesuai dengan kehendak Tuhan. Jadi godang do halak berharap sonari. Sai muli ma, kawin ma boruna, helana tuson, angka tuson, jadi dilaga. aha i, materi ekonomi. Jarang orang. Sogot mago nama sude on baenon Tuhan i. Ndak ada lagi gunanya kita besok menunjukkan hal-hal sifat dunia seperti titel, jabatan itu nggak nampak besok. Bahkan titel akan dihapus, mau doktor, SH, MH, entah apa, akan hapus. Bahkan gelar-gelar apapun akan dihapus. Bahkan sekarang nanti akan merujuk ke situ. Kita lebih simpel. Bahkan nama orang cukup dua kata besok. Tidak ada lagi panjang-panjangnya. Kenapa? Asa sisada panatapan do portibi on maradophon jolma tinompana, termasuk dari belahan luar negeri sana. Ndak lagi bisa. Jadi mago do sude angka hal-hal songon i. Alani i ingkon sada do hita di bagasan pangolionta tu Tuhan i. Marhite haporseaonta. Ai dirajumi do na timbo haporseaon ni si Naomi on. Makana godang halak mangihuthon ibana. Ai na dirajumi halak on do ajaran ni nabi nasida on. Kan i do, laho pahembangkon hamajuon do kesejahteraan. Makana diihuthon nasida. Na yakin do hita Jesus Kristus satu-satunya jalan menuju Bapa di sorga, makana porsea hita. Asugari adong piga Kristus na boi mamboan hita tu surgo, mungkin kita berbeda pilihan, berbeda sikap. Alai holan sada do na mamboan hita tu Debata, i ma Jesus Kristus. Maka kita percaya ajarannya. Holan sada do figur ni ina na jolo dirajumi si Rut, makana diihuthon. Naeng ma nian hita angka natoras, apalagi seorang ibu jadi figur idola bagi anak-anaknya, termasuk parumaenna nang angka helana. Tapatuduhon ma i. Songon dipatuduhon si Naomi. Ndak mungkin olo halak i mangihuthon si Naomi anggo so hasea pangalaho ni si Naomi i. Natorasna i. Anggo holan mangarehei jolma do ulaonna, mani jolma, ndang mungkin olo. I ma figur ni sahalak ibu. Jadi naeng ma nian, memang ndang holan tu ina-ina turpuk on, apalagi tu na mabalu, daong. Tu angka na so mabalu dope masuk do turpuk on. Jadi molo si Naomi mabalu itu secara fisik. Alai secara rohaniah, nga godang hita on angka ina-ina on mabalu. Ia. Ba, tu gereja holan inanta i nama. Tapi mangolu dope amantana kan? Holan inanta i do hubereng tu gereja on. Ndang dohot amantana, amantana modom dope mungkin laho tu dia. Secara rohani. Jadi na di halomoan Debata hita naeng ma mangolu partondion haporseaonta. Nang pe mate jolmana, alai ingkon mangolu do haporseaon binahen ni tading-tadingan ni na mate. Makanya seorang ibu sekarang, dia banyak menjadi janda. Karena tidak ada perhatian dari suami. Baik masalah waktu pertemuan, doa bersama, dan bergumul dengan anak-anaknya berkumpul di rumah. Kurang. Jadi, on na jelas nangkin mate suamina, alai ibana tetap mangolu bahasa haporseaon. Jadi hita angka na mangolu on, nang pe mangolu dope lengkap dope hita sude. Kan i do, tanggung jawabta tu Tuhan i ma mangaramoti saluhutna isi ni bagasta laho pajonokhon diri tu Tuhan. Mampu do si Naomi pajonokhon parumaenna tu Tuhan. Mampu do si Rut mempertahankan agama, mempertahankan agama yang sudah dia ikutin si Naomi. Nang pe sian agama silu ibana. Hape hita non Kristen, olo do hita sipata ndang tapatuduhon sikapta mempertahankan agamanta, haporseaonta. Bahkan, godang do halak sampai membanding-bandingkan HKBP dengan gereja-gereja lain masalah pelayanan. Na melayani hita di huria na i Tuhan i do. Na dipake do ula-ulana angka pandita, angka sintua, laho mangkabusi di huria i. Yakin ma hita, molo ndang Tuhan manguluhon sude angka gerejana on, harhar do sude. Maka tahaporseai ma songon naposo ni Debata, ndang holan hita, si Naomi pe, tardok do naposo ni Debata ibana, boi merangkul keluargana lam jonok tu Tuhan i. Marhite haporseaon i, naeng ma hita nian tarpasu-pasu laho mangulahon i saleleng di portibi on hita. Sonari naeng dilantik ma annon marturia. Ala holan sahalak do kabid marturia, ndang adong donganna. Ndang mungkin boi sahalak na mangulahon angka marturia on, pelayanan marturia. Adong ma i tu angka masyarakat kecil, secara ekumenis, tu penjara, tu rumah sakit, angka tu dia, tu dia ma i. Jadi pabangkit ma annon pokja marturia. Distrihon, laho mangula di tonga-tonga distrihon. Jadi na niuluhon annon, na niuluhon amanta kabid marturia, Evangelis Risan Pasaribu. Jadi las ma rohanta, tamba muse parbarita na uli marhite distrik on tu humaliang ni Provinsi Banten on. Jadi tidak tertutup kemungkinan, tu angka na so jelas dope huriana, na so jelas parmingguonna, na so jelas identitasna, boi do masuk nasida tusi umbahen angka pangkobasi on. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Tuhan asi roham. Pasupasu ma hatam. Pasupasu ma sandok ruas ni huriam. Toho do Tuhan di bagasan tingki on marungkil hami. Jala marsak hami mamereng hamajuon on. Tupa ala na so boi do huihuthon hami secara menyeluruh. Alai ala asi ni roham Tuhan, lehononmu di hami gogo, bisuk dohot pasupasu, asa boi hami martahan di portibi on, mamarungkilhon angka na masa on. Parsidohot hami ale Tuhan, laho pahehehon partondion ni angka jolma, secara khusus ruas ni huriam HKBP, laho mananda Ho jumonok marhite angka pambahenanna. Tong asi ma roham ale Tuhan di sandok panggumiton ni ngolunami. Ho ma tongtong marmuduhon hami. Dimudumodu Ho do ale Tuhan, sinaomi do angka parumaenna. Nang pe godang sitaonon angka arsak penderitaan dijalo nasida, Ho paluahon nasida marhite haporseaon nasida, maradophon Ho nang maradophon dongan jolma. Tong asi ma roham ale Tuhan, dongani ma hami. Marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, asi roham di hami. Amen. Marende ma hita, huhut ma tapasahat peleanta tu sude ruas ni huria na mandohoti parmingguon, baik secara langsung di inganan on, nang na mandohoti parmingguon secara online, sesuai tu naung diaturhon di tongatonga ni hurianta. Tapuji Tuhanta. amanami dohot inanami, masuk nama hita di bagasan acara pelantikan pengurus Pokja Marturia HKBP Distrik 21 Banten, annon di tingki marende nomor 701, ro ma tu jolo angka pengurus na naeng dilantik. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Hamu angka dongan, sadari on lantikonta ma pengurus kelompok kerja Marturia HKBP Distrik 21 Banten. Antong tabege ma jolo dijahahon surat haputusan taringot tusi. Surat keputusan nomor 029 garis miring D titik 21 Romawi strip B garis miring SK strip KKM garis miring 6 Romawi garis miring 2022. Praeses HKBP Distrik 21 Banten yang berkedudukan di Jalan Kepudeng nomor 18 Kota Serang, Banten, menimbang bahwa perlunya segera mengeluarkan keputusan tentang tugas dan pelayanan kelompok kerja atau Pokja Marturia di HKBP Distrik 21 Banten, membaca aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga bab 3 pasal 9 nomor 2.3 halaman 78 tentang tugas pokok pelayanan Marturia di HKBP, memperhatikan, pertama, hasil keputusan rapat Majelis Pekerja Sinode Distrik tanggal 24 Juni 2022 tentang pentingnya pembentukan Pokja Marturia di Distrik 21 Banten. Dua, pembentukan pengurus kelompok kerja atau Pokja Marturia di HKBP Distrik 21 Banten periode 2022-2024 pada tanggal 6 Juni 2022, memutuskan dan menetapkan terhitung mulai tanggal 26 Juni 2022, mengangkat nama-nama yang tertera dalam lampiran surat keputusan ini menjadi pengurus kelompok kerja atau Pokja Marturia di HKBP Distrik 21 Banten periode tahun 2022 sampai 2024 dengan ketentuan yang pertama, merencanakan, mempersiapkan, dan melaksanakan segala sesuatu kegiatan yang berhubungan dengan pelayanan Marturia. Dua, membangkitkan dan mengembangkan serta mewartakan Injil di tengah-tengah masyarakat. Tiga, membuat evaluasi dan laporan pelaksanaan tugas pelayanan kepada praeses melalui Kepala Bidang Marturia HKBP Distrik 21 Banten sekali dalam 6 bulan. Empat, demikian keputusan ini dibuat dan berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Serang, Banten pada tanggal 26 Juni 2022, Praeses HKBP Distrik 21 Banten, Pendeta Juniaster Hutauruk, S.Th., ditandatangani, distempel. Saya akan membacakan lampiran surat keputusan nomor 29 dan seterusnya. Pengurus Kelompok Kerja atau Pokja Marturia HKBP Distrik 21 Banten periode tahun 2022-2024. Ketua, Sintua Ricardo P. Simanjuntak. Wakil Ketua, Pendeta Johannes Butarbutar, M.Si. Sekretaris dan Bendahara, Evangelis Sarida Harianja. Seksi Zending, Ketua, Evangelis Sintua Ramadan Sidauruk, anggota, Evangelis Poltak Manurung, Evangelis Joni Ridwan Sidabutar, Evangelis Sintua Mirna Simatupang, Sintua Sana Iva Purba, Evangelis Sintua Eli Silitonga, Remini Sidauruk. Seksi Musik, Ketua, Evangelis Monica Sihaloho, anggota Evangelis Sintua Mangatas Hasibuan, Evangelis Mercy Sihombing, Sumitro Sumartono Simatupang, Tanti Rita Lumbantoruan, dan Elizabeth Parapat. Baca diktum. Ditetapkan di Serang, Banten pada tanggal 26 Juni 2022, Praeses HKBP Distrik 21 Banten, Pendeta Juniaster Hutauruk, S.Th., ditandatangani, distempel. Naung masijalangan ma sude, ate. Hamu amanami dohot inanami, nuaeng hulantik ma hamu gabe pengurus kelompok kerja Marturia HKBP Distrik 1 Banten periode tahun 2024 di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhite Jesus Kristus Tuhannami, Raja jala nampuna huria i, mauliate ma rohanami tu Ho, jala pujionnami goarMu, ala pinillit Ho do angka parhobas na burju, jala na olo suruonMu di tongatonga ni huriaM. Nunga dilantik pengurus kelompok kerja Pokja Marturia HKBP Distrik 21 Banten periode tahun 2002-2024. Asi ma roham, lehon ma TondiM na badia i margogohi nasida. Parsahalai jala parbisuhi ma nasida, asa margogo nasida. Lehon hahipason, togu ni roha dohot hiras ni roha di nasida, mangaradoti sude ulaonna. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tangiangnami on. Amen. Ya. Ya, sampaikan dulu SK-nya. Ya. Ya, tunggu sebentar. Itu nanti SK-nya dibagi satu-satu seorang, ya. Nah, itu udah diamplopi semua. Ya, ro ma tu son, mangadop tu jolo, songon. Sini, madop ke depan semua. Madop tu jolo sude. Iya. Jadi sahalak ma sian nasida sude mandok hata, ate. Ya, semua mewakili pengurus Pokja yang baru ini satu orang mandok hata. Ndang pola sude, ate. Ya, silakan. Dari mana? Dari situ aja, ya. Syalom. Mauliate ma di na nihormatannami Amang Praeses, Amang Kabid Koinonia, Amang Kabid Marturia, dohot sude parhalado HKBP na adong di Distrik Banten, tarlobi ma di parhalado HKBP Serpong na boi gabe manjabui acara pelantikan yang telah disaksikan oleh Amang Pendeta Juniaster Hutauruk. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita sude, tarlumobi di hamu ruas ni HKBP Serpong dohot sedistrik. On ma hami amang inang na ditotaphon gabe kelompok kerja na mandongani Amang Kabid Marturia, laho mangurupi Amang Praesesta di distrik. Kita sungguh mengucap syukur, berterima kasih pada Tuhan, terutama untuk teman-teman di Pokja. Hata ni Debata di hita, apala di tingki on, di ari Minggu na badia on, luar biasa. Apalah arti hidup kalau tidak punya pengharapan manang pangkirimon? Bagaimana Rut dan Naomi tetap taat dan setia bahwa Tuhan yang akan memimpin, memberikan pengharapan, bukan hanya hidup di dunia, tapi juga hidup di kerajaan Tuhan, di surgo hasonangan i. Jadi kesetiaan dari Rut, kiranya itulah menjadi bekal kita amang inang, donganku Pokja, asa margogo hita, pos ma rohanta, na urupan ni Tuhan, dipasupasu Tuhan ma hita mangulahon on. Kepada jemaat HKBP sedistrik, meskipun kami hanya beberapa orang, tapi sesungguhnya kami ini adalah wakil dari seluruh amang dan inang, parhalado dan jemaat gereja HKBP. Alani mangido dohot gomos hami amang inang, tangiangkon hamu hami. Jalur Marturia adalah jalur sepi, sunyi. Sipata gale do. Tapi kami yakin di kesempatan ini, molo marpos ni roha hita sude ruas ni HKBP sadistrik on, manangiangkon, margogo ma hami, amang inang. Pekerjaan ini adalah pekerjaan kita bersama. Pekerjaan ini adalah pekerjaan yang Tuhan titipkan melalui Amang Praeses kepada kita semua, supaya ada pengharapan. "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup," kata Kristus. Itulah yang mau kami bawakan di dalam seluruh program dan rencana kerja kelompok kerja Marturia Banten ini, supaya seluruh saudara-saudara kita semakin dikuatkan, terutama di dalam menghadapi kehidupan yang semakin sulit, seperti yang disampaikan Amang Pendeta tadi. Materi keduniawan itu sangat kuat, maka akan banyak orang yang tersesat. Mari kita doakan Pokja ini boleh berhasil di dalam pelayanannya, menjadi kesaksian untuk dapat memberikan pengharapan dan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. I ma na boi pasahat hami marhite pelantikan ini, kiranya nama Tuhan dimuliakan, sude ma hita diberkati. Mauliate. Mauliate. Jadi laho mangalusi sian distrik, na sahat ma tu kepala Marturia, kabid, kepala bidang. Ya. Hamu ma mandok mauliate tu hurianta on na mangalean inganan on, gabe inganan pelantikan. Syalom. Parjolo mauliate rohanami tu hamu amang inang naung olo rade rohamu parjolo gabe ujung tombak di pelayanan. Songon na nidok ni ketua nangkin, pangidoannami nasida hanya perwakilan dilantik, alai harapannami sian seluruh huria HKBP kiranya mengutus perwakilan-perwakilan Marturia untuk sama-sama dan bersama-sama dengan kami dalam melakukan sending dan pelayanan di musik. Mauliate ma, on ma naung dilantik amang, tarjalo hita ma i, jala jalo hita ma i di bagasan pelayanan. Paduahon tu huria HKBP Serpong, pimpinan, jemaat, parhalado secara keseluruhan, mandok hami mauliate godang di hamu atas waktu pelantikan on, dan sude na manghobasi, naung dihobasi hamu mardomu tu pelantikan di Pokja Marturia. Songon i ma hatanami, Tuhan ma mamasamati saluhutna. Amen. Ya, nga boi undul. Ya. Silakan. Pete jok. Amang. Siap. Ya. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 724, ayat 1, huhut jongjong ma saluhutna. Tuhan, bahen ma hangoluhon, parbadia ma di Ho, pangke manang tingkihon, mamuji pasangap Ho, mamuji pasangap Ho. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparsaean hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi do di pamatangku, Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Shalom. Izin amang preses, molo boi nian pangidoan asa marfoto ma jo amang preses dohot pengurus na baru dilantik. Angka amanami na Pokja Marturia Banten, asa marfoto jo hita.